Ua li na yawg hlob. Sim saib seb yog leej twg tuaj. Mus xyuas kiag, mus xyuas kiag seb yog leej twg tuaj. Ua li pog laus, kuv mam li, koj mus saib. Me ntxhais Fab, koj tsij nrog nws tham, koj tsij nrog nws tham os. Kuv mus lawm. Thov caw koj mus, tsis ua li cas. Tam sim no koj txhais tes tsis muaj zog los koj txhais tes ua li cas lawm? Tsis ua cas, no yog Thaib teb tsis yog Amelikas teb. Amelikas teb yog txhais tes tshee mas yog no, ho teb chaws Thaib no yog yus txhais tes tshee ces yog tsaus muag es yus yuav ntog. Ntawm no puas muaj neeg lawm ne? Wb mus nyob chaw sab tod ntshe yuav zoo dua. Yog, mus yog. Mus los tau. Mus tam sim no. Txiv ntxawm, mus hauv las, mus mas txiv ntxawm. Leej twg tuaj na? Thov caw ywj siab. Los. Thov caw los zos los. Los. Yij Phav tsis tuaj los? Nws tsis tuaj vim rau qhov nws tseem dai hauj lwm, nws tseem yuav qhia cov paj uas peb khwv xyoo no rau kuv niam. Vim rau qhov hais tias kuv niam tsis nkag siab hais tias cas xyoo no peb khwv tau 5 lab xwb, tsawg dhau hwv lawm, nws tseem qhia rau kuv niam. Yog li ntawd los? Phum, nws tseem tab tom mus npaj khoom noj tawm rau sab nraud lawm na. Tos tib pliag nws mam li los, ua siab ntev me ntsis. Tsis ua cas, me tub Phum Xyeej nws tsis ua dab tsi, ib me pliag nws yuav coj ntxhais Fab mus yos kom txaus. Tub mus ntev heev lawm pob. Nws nyuam qhuav mus lawm xwb. Tib pliag, txhob maj, los zaum tso, los tso kuv mam mus raws, los me tub. Lub caij uas lag luam poob qes zoo li no, ces poob peev mas yuav tsum muaj xwb na, tsis txhob rawm poob siab na Kais Fab. Kuv tus no ntag los yog tus yuav pab koj na, yuav daws them nej tej nuj nqes kom tag na. Thov txim os yawg hlob. Me ntxhais, puas yog koj mob plab na? Koj mob plab heev li los? Twb yog kuv nyuag ntxhais tsis tshua xis neej, nws mob mob plab, nws mob plab txhua hnub li os. Yog los mas. Yog li ntawd los, yog hais tias kuv muaj peev xwm them tag nrho neb cov nqe uas poob peev, yog li no neb yuav xav li cas? Yawg hlob, tam sim no qhov tseem ceeb tshaj plaws yog hno tshuaj. Yog hno tshuaj. Mus, mus me ntxhais, mus, mus ntsib dov tawm os. Kuv mus lawm, thov txim, ib pliag kuv mam rov qab los nawb. Mus los tau. Nyob zoo. Me ntxhais, niam hlob kom koj nrog nws mus ua si tim ntsej tim muag no na. Koj nrog nws mus me ntxhais. Mus na me ntxhais Fab, es koj niam thiab kuv wb yuav sib tham txog kev ua tshoob. Mus neb mus. Xws li. Thov caw, pab Kais Fab, yog hais tias koj tsis xyeej. Tuag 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 tuag, yeej tsis muaj leej twg yuav ua kom dhau koj kiag li os Phum. Mus me ntxhais, kav tsij mus tsis tas los koj nyiam li, koj cev no xwb zoo kawg nkaus li lawm os. Mus, kav tsij coj nws mus, koj niam wb nyob los wb yeej tsis txhawj xeeb txog li lawm os. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua na. Nkawd mas sib phem kawg nkaus li os. Yog los los, loj zaum. Leej twg? Niam hlob, kuv xav hais tias koj mus tsuag tsuag ntshe zoo dua. Mus, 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 kuv pab koj nqa lub hnab wb mus. Zaum, nyab Xa Las. Koj kaj siab, tas phoom tso me nyab tseg rau hauv tsev es mus liaj liam rau ub rau no, mus yos ua lwj ua liam es kuv yuav ua cas no? Kuv xav paub hais tias ua cas tas phoom yuav ua li ntawd ho yuav coj nyab nkauj ntxawm los rau hauv tsev no, ua kom kuv nyuaj siab los, es yog li ntawd ho yuav ua li cas no? Koj ne? Tuaj, leej twg yog tus qhia koj hais tias tas phoom coj ntxhais Kais Fab mus yos ua si tawm nroog no na los? Kuv xav paub tus niag ntsej muag ntawd seb nws yog leej twg. Yog kuv, tiam sis kuv tsis tau liam npaum li koj hais, niam nug kuv, kuv thiaj li teb niam. Li ntawd los? Kuv niam, yog hais tias tas phoom coj tsis tau ntxhais Kais Fab mus tawm nroog li ntawd, nws coj los ua si hauv peb lub vaj loog no, koj puas xav li cas? Nws los puas tau thiaj tau los? Nyab koj yuav tsis hais dab tsi pom kuv niam? Au hau, twb tsis tau sib yuav ua cas niam muaj plhus luaj li os. Cuag li twb yog Phoom tus poj niam lawm. Phoom, zaum no ces koj tsis ntshai raug nws ntxias li lawm os. Huab, ua cas Phoom niam ntsia qhov muag nruab qus rau xwb? Tos xwb os nyab. Kuv tsis to taub hais tias tas Phoom niam ho tsis nyiam koj qhov twg es tseem ho mus ntseeg niag pog Kais Fab no thiab, raug nws dag lawm. Koj ntxeev nqi li cas no pog? Koj sim saib seb, niam sib hlub sib qawg, ua luam dej ua ke ntxim hlub kawg. Tiam sis ho niag neeg no mas dev thiab mis xwb os. Tsis yog kuv hlub thiab nyiam koj es kuv yuav ntsia lwm tus poj niam phem tas li. Tiam sis yog kuv ntsia ntawm kuv ob lub qhov muag no kuv yeej paub hais tias leej twg yog tus zoo. Koj mas yog tus zoo kawg nkaus li. Koj twb tsis hais ib lo lus dab tsi li, nws tseem tuaj ntxias tag zog kom tas Phoom no yuam kev rau nws lawm thiab. Qaug hlub rau nws, kuv thiaj paub hais tias poj niam no mas liam kawg nkaus li. Koj cia li nqis mus cab tas Phoom los tam sim no. Pog. Koj yog ib tug poj niam raws li kev cai, tsis yog poj niam qis, tsis yog poj niam cuav. Yog li ntawd cia li mus ua kom raws li kev cai yog yus tus txiv tiag tiag. Mus ua kom kawg kev nkaus, vim rau qhov nws twb tsis txuag yus lub ntsej muag kiag li. Tsis txhob txuag nws kiag li, kav tsij mus, txhob txuag nws lub ntsej muag hlo li, kav tsij mus tam sim no. Koj yuav mus dab tsi? Koj tseem nug nws ua dab tsi? Yog tias koj xav paub, koj los ntawm no los nug kuv, kuv mam li qhia rau koj. Kuv niam. Phoom, kuv tuaj leeg qhov raws lawm, thov koj los pab nqa kuv, mob mob kuv txhais ceg na. Koj los nqa kuv, koj puas xav li cas na? Koj pab nqa kuv mus rau tim ntug, rau qhov mob mob kuv txhais taw heev li. Kuv xav hais tias yog wb tau nyob ua ke li no, ntshe yuav zoo heev li. Pab rub kuv txhais ko taw, mob mob heev na. Txhob sib sib zog, nws mob mob heev li os. Maj mam me ntsis. Phooj, koj poj Kais Fab ntshe yuav sab koj dhau heev lawm. Yog li kuv thiaj li nqa dej tuaj koj haus. Tus hlub, koj pub nws kom zoo zoo kuv mam li muab rau koj haus xwb yom. Xws li Paj Kais Fab tab tom yuav mus da dej. Tus hlub, koj tsis haus dej los? Haus las. Los tsev ntawm no tso kuv mam pub rau koj haus los, los zaum kiag ntawm ko. Los cia kuv mam pub rau koj haus xwb, rov qab haus ib pas ntxiv. Zaum no yog kuv zeeg lawm. Koj tuaj ua dab tsi li ko? Kuv mus lawm phauj. Mus dab tsi me ntxhais? Kuv mus tsev tam sim no lawm. Yog ua li cas koj twb nrog tus phu da dej koj tseem yuav mus tsev thiab? Nyob twj ywm me ntxhais, nrog tus phu da dej. Niag pog ntxhais ntshai. Ua cas na, niam txiv tshiab tshiab li neb yeej yuav sib tawb sib hnia, mus hnia lawm hauv tsev mas tuaj hnia nram zoov no, tsam lwm tus plawv ho nres thiab lais. Txhob siab hnia ntawm ko, cia li mus hnia lawm hauv tsev. Aw. Wb yuav mus hauv txaj tso. Kuv niam tsis muaj dab tsi os. Au, ua li cas? Kuv tab tom txaus siab heev. Koj puas paub hais tias kuv rhuav txoj kev ua koj tus poj niam cuam dhau hwv los no? Kuv tsis xav dag leej twg ntxiv lawm. Kav tsij qhia qhov tseeb rau koj niam thiab koj txiv thiab pog lawv hais tias kuv yog koj tus poj niam cuav xwb, kuv mam thim koj yeej rov qab rau koj. Tsum na. Ui, lawv rov qab los lawm. Khawm kuv, khawm kuv, khawm kuv. Cas yuav muaj ntsej muag ua luaj li, ua tib tug niag rhuav plhu ntsuav tsis txaj muag los cas? Cas yuav ntxim ntxub ua luaj li. Koj xav mas dig los? Kuv pog mus sab tod lawm. Dag los, koj xav siv lub sij hawm no kom tau khawm kuv xwb puas yog? Koj kav xyeem lub sij hawm thaum muaj pog thiab niam nyob ntawd es koj yuav muab kuv khawm li cas los tau no los? Koj pheej ua li no kuv yuav ua tsis tau ntxiv lawm. Kuv yuav tsis yuav tus neeg ntshai tshaj tag ko. Hais dab tsi? Koj tsis nco qab yuav lus peb tso tseg lawm los? Kuv tau hais rau koj ib zaug ntxiv, kuv yuav tsis thov yuav tus neeg ntshai tshaj tag ko. Kuv yeej tsis tau qaug cawv li, seb koj puas tau rau cawv rau hauv khob dej uas kuv haus ntawd xwb. Yog li, koj yuav leej twg no? Yuav kuv tus poj niam. Vwm dhau hwv lawm. Au, koj tuaj los? Phooj, nyob zoo. Tab rawm, tab rawm, tab rawm. Ci, ntawm no yog kuv tus poj niam Dab Ntshai. Ha? Tij laug Las Phis. Coj koj tus hluas nraug tuaj thiab los? Nws tuaj thiab. Wb xav tuaj nrog phauj pog nkawd tham, yog li nkawd puas nyob hauv tsev lawm? Thov caw. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Dwaj. Kuv ntsia kuv zoo nkaus li ib tug poj dab, mus txeeb luag tej txiv ncig toj ncig pem rau ub rau no. Kuv xav hais tias kuv ua li no luag yuav saib kuv tsis muaj nuj nqis li. Yog, txeeb kuv tus niam laus tus hlub. Tsis yog nws tus poj niam tiag tiag na me ntxhais, koj tsis ua swb nws li, kuv yeej tsis pom zoo nws yuav hlo li. Koj yuav tsum ua siab ntev, nws yuav tsum yog koj tus. Me ntxhais, koj yuav tsum rov qab mus, ib pliag kuv mam tuaj. Tam sim no Yas Yees thiab nws tus txiv nkawd tseem tab tom tuaj piav txog kev ua tshoob ntawm nkawd rau peb. Koj rov qab mus, mus na. Mus me ntxhais, koj ua ntej mus es ib pliag mam li tuaj na. Mus, ua ntej mus. Phauj thiab yawg laus, wb tuaj no, thov tuaj caw yawg laus ni. Twb koom lub rooj tshoob rau lub tim 19. Phauj thiab yawg laus, thov nej tuaj na. Ua li, wb mam tuaj. Koj tus hluas nraug ne, nws ua hauj lwm nyob rau qhov twg? Qhia rau kuv paub soj. Tos Phis, neb yog xeem Ris Tsab Phav los? Yog pog, kuv txiv ua hauj lwm sab qab teb, kuv niam tag sim neej lawm. Leej twg nyuam qhuav los teb chaws Amelikas los nws nyuam qhuav nrhiav tau txoj hauj lwm nyob ua tseem fwv. Pog, koj sim tuaj koom kom tau kuv rooj tshoob na, nyob rau lub tim 19. Pog, koj tsis coj nyab tuaj thiab na, kuv xav nrog nyab tham heev. Ua tau kuv ho pom nws ib pliag, nws sim rau qhov twg lawm. Ua li nws mus rau qhov twg lawm? Tij laug Phoom, koj hais tias nws yog me ntsuag, nws niam nws txiv tag sim neej lawm. Yog li ntawd koj thiaj ua ntau ntawd yuav nws ntsiag to no xwb puas yog? Koj xav tias yuav tsis muaj leej twg taug nws qab li no los? Kuv txiv tseem tsis tau tuaj. Yog koj hais li ko rau niam laus Tshee, txhais tau hais tias koj hais lus saib tsis taus kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Phauj Xas Las nws nyiam nws tus ntxhais kwv, yog li ntawd thiaj xav koj yuav nws poj Khais Fab los? Ua cas nws ua nyuaj ua luaj? Yog lawm, kuv yuav maj muaj me nyuam kom kuv niam lub siab thiaj li tuag, tsis li ntawd ntshe kuv pab tsis tau. Npau suav pob, ua kom nws lwm dev ntshai muaj xwb. Tus dev ntshai no tsis yog koj tus dev ntshai, tsis tau kuv li koj yog nws qhov twg los? Cas nws zoo nkauj ua luaj li, kuv xav nrog nws tham. Kuv ntsib nws thawj hmo thiaj li tag kuv txoj kev nraug xwb rau nws, ces wb txawm sib yuav xwb, tsis muaj dab tsi. Ntshe yuav vwm pob, yog neeg zoo nraug, yuav dag dhia ko kom kuv puas koob puas me tag no. Kuv niam, nws yeej tsum rov qab los xwb, thaum twg nws muaj me nyuam khuam tes khuam taw nws yeej tsum rov qab los tsev. Oj, lawv tsev neeg Lwm Tus Pham no yog ib tsev muaj koob nto npe heev li hos. Qhov nws khiav tawm hauv tsev mus yog nws mus nrhiav laj nrhiav kam ua xwb, nws mus tsis ntev nws yeej los. Thiab nws txiv yuav tau niam tshiab ntshe nws tsis xav nyob, nws mus nrog tej phooj ywg nyob sau tom tej phooj ywg tsev lawm xwb. Nws yeej yuav tsis mus ua tej yam puas koob puas npe hlo li os, kuv paub nws tas lawm, nws yog ib tug ntxhais zoo. Lawv tsev neeg Lwm Tus Pham no lawv yog ib tsev neeg muaj koob nto npe, lawv cov tub cov ntxhais tib co txim txim txiaj xwb txhua tus. Ua, tab sis lawv tsev neeg mas tib co kawm ntawv siab siab txawj txawj ntse ntse xwb, lawv yeej tsis ua kom puas lawv lub koob lub npe li os. Yog li ntawd Nkauj Ci thiaj li yuav nws, nws yeej tsis qi muag los yog lag ntseg li es yuav tau lam mus yuav tej niag neeg tom kev, lauj kaub ntais lauj kaub khi, tsis muaj vaj muaj tse, tsis muaj tswv, coj los ua qhov chaw khuam siab khuam ntsws, lwj siab ntsuav, xyob txhiaj rau tsev neeg zoo li ib txhia neeg hauv lub tsev no. Thov txim, kuv los tab tom txham thiab. Thov txim niam, kuv tsis tshua xis neej pes tsawg. Me nkauj ntxawm, yog koj yog tsev neeg Lwm Tus Pham no ces koj los ua kuv tus me nyab os, kuv thov txim os me nkauj ntxawm. Tsuav, tsum kiag niam, tsum kiag. Tas Phoom tus muam hluas nkauj lawm, nws tus hluas nkauj yog dev ntshai Tsav Tha Kuam. Kuv tsis yuav, kuv nyiam tsev neeg Lwm Tus Pham nkaus xwb os. Ua li Kas Fab ne ho yuav ua li cas rau nws? Kas Fab kuv tsis yuav nws, kuv tsis nyiam, kuv nyiam tsev neeg Lwm Tus Pham nkaus xwb, kuv tsis nyiam Kas Fab. Peb ob tsev neeg no thiaj sib phim thiaj muaj nyiaj ib yam nkaus. Me ntxhais, yuav kiag kuv tus tub, tus tub nyob ntawd na. Saib seb mas. Los ntawm no tus kuv hlub los no. Yuav kiag me tub. Lwm Tus Pham thiab Lav Thaj Nab Npus Lis thiaj li sib phim. Yuav ntxim hlub ua luaj li no lauj. Yog hais tias lawv txhua tus paub qhov tseeb, kuv yuav ua li cas no? Ntshe lawv yuav tsis pub kuv dim kiag, kuv yuav tau khiav mus. Dwaj, koj ua li cas ua lub ntsej muag ntshoo ntshoo li ko tab tom xav? Txog leej twg los? Xav txog tus kab yawm dev loj loj heev. Me tub, thaum twg koj mam coj koj tus hluas nkauj rau kuv saib? Kuv txiv, ua siab txawv txawv. Koj tus hluas nkauj puas yog ib tug neeg dawb thiab npau heev li? Yog lawm. Thaum hluas txiv los yeej nyiam ib yam li koj thiab na me tub. Yog li ntawd los? Leej twg os? Yog kuv. Fab, Fab, koj nyob qhov twg? Kuv tseem tab tom tsam los kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus rau qhov twg. Yog li ntawd koj kuj tuaj saib kuv. Yog li ntawd koj kuj tuaj tom kuv tsev. Kuv qhov number tsev koj twb paub lawm los? Yog li koj tuaj, kuv mam nyob nraum zoov tos koj. Yog li koj xwb no kuv paub lawm, puas yog txoj kev? Yog li koj tawm nyob nraum zoov, koj tuaj tos kuv na. Kuv yuav tsis nkag los hauv tsev, yog li ntawd koj tuaj nraum zoov na. Tsis tib pliag os. Fab, koj puas paub kuv hlub koj heev li? Fab, ua teeb meem dab tsi rau koj lawm? Kuv ntsia zoo nkaus li kuv tus kheej tsis muaj nuj nqis li lawm. Kuv ua dab tsi los kuv ua tsis tshee, kuv tsis paub hais tias kuv yuav hlub leej twg tiag. Kuv xav hais tias tam sim no kuv tsis zoo ua neeg li lawm. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav to taub txog kuv thiab hlub kuv li. Lub tsev no yog koj lub los? Yog kawg. Fab, Fab, koj muaj kev nyuaj siab tsi? Koj qhia kuv puas tau? Lub tsev no loj tag npaum li no, kuv xav hais tias ntshe nej yuav yog ib tsev neeg nplua nuj. Yog lawm, kuv tus muam Ci lawv yog ib tsev neeg nplua nuj. Tsis tas li ntawd, zaum no yog nws rooj tshoob, koj yuav tsum tau nrog kuv mus koom. Yog koj tsis mus yuav tsis tau. Zaum no koj yuav tsum tau nrog kuv mus koom, tam nkaus li kuv tus poj niam ntawm kuv lub xub ntiag. Kuv yuav tsis mus qhov twg hlo li, kuv yuav mus tim peb thaj tsev tam sim no. Koj ua dab tsi li koj? Kuv muab tus yuam sij xwb los mas. Ua cas ho tsis qhia los mam muab xwb? Tsis txhob cai koj tshawb kuv lub cev. Oi, yog tias kuv los dua no koj yuav ua li cas no? Los yog koj txaj muag rau tib neeg zej zog sab nraud hais tias koj yog kuv tus poj niam? Tsis lo lus hais tias poj niam. Au, puas tas thaum tseb khiav koj twb hais tias koj yog kuv tus poj niam no ne? Tsis yog, kuv tsis tau txaj muag. Pib Thais, rau koj los. Pib Thais, tsis rau koj mob pob. Thov txim os, kuv tsis tau txhob txwm. Pib Thais tsis tau ua li cas, nws lam ua ntsej muag tuab xwb. Kuv thov nug koj ua zaum kawg hais tias tsis yog txaj muag, ua li cas koj tsis kam nrog kuv mus koom kuv tus muam Ci rooj tshoob rau hnub no? Yog tim dab tsi lawm qhia los. Kuv twb hais tias kuv tsis xav mus ntsib tib neeg coob coob, tau tau los? Pib Thais, mus. Hais lus xwb tau lawm, tsis tau mus tua nws li ntawm ko. Los, wb mus hauv tsev. Tso kuv na. Yuav mus qhov twg? Tsis txhob cab kuv tes, kuv tsis tau dig muag. Os, yog hais tias koj tsis tau dig muag, ua li cas koj ho mus vwm hlub Pib Thais li ntawm no? Sim qhia los soj. Txhua yam los hais Pib Thais, Pib Thais, Pib Thais tas li. Kuv tuaj no yog tuaj sab laj nrog nws, tsis yog qhov hlub es tuaj ntsib nws. Yog li ntawd ces thov caw mus hauv tsev. Yog vim li cas koj ho tsis kam ntsib tib neeg coob coob li ntawd? Vim rau qhov kuv tsis xav kom tib neeg kuv paub ntawd lawv pom thiab ntsib kuv. Yog li ntawd tos kuv mus tu kuv cov khoom hauv tsev tso, tau pliag, tau pliag. kuv tsis to taub koj. Kuv khiav lawv tuaj. Leej twg? Kuv tus txiv qhuav. Lawv ua li cas? Koj tseem tsis tau paub thiab, koj sim qhia rau kuv saib, yog ib tug txiv qhuav no ho txhais tau li cas? Yog koj tus txiv lawm? Tsis yog, lawv hu hais tias yog tus txiv, niam tais tseem yog hluas nkauj, siv lo lus kom zoo me ntsis li ko txim ntxub dhau lawm. Yog, kuv tus txiv qhuav, nws xav kom kuv ua zoo li koj hais ntawm koj rau nws. Nws yog koj tus txiv tshiab los? Ces ntaus nqi hais tias koj twb muaj txiv qub lawm puas yog? Koj hais muaj txiv qub los? Tsum kiag, tsum kiag, tsis txhob li ko. Qhov tseem ceeb mas zoo li no na, tos niam tais tsis xav mus qhov twg kiag los yeej vim niam tais txhawj txog koj, ib tsam ntsis luag twb ho to taub yuam kev twb ho muaj lwm yam teeb meem thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum to taub niam tais. Au niam tais, yog hais tias koj muaj teeb meem dab tsi dawv tsis tau, qhia kuv, kuv mam pab koj. Yog hais tias Phuv muab ua ntau yam dhau koj lawm hais kuv, ces kuv muab ntaus ib zaug ntxiv. Tsum, tsum, Phib Thais, txhob ntaus nws txiv lawm. Nws tsis yog txoj kev txaj muag, Phib Thais, tiam sis nws ntshai tsam nws tawm mus muaj neeg nyiam nws ho los deev hluas nyob rau hauv kuv lub tsev puas yog? Mus deev hluas es los yus txiv hauv tsev los? Niam tais, tsum kiag, tsum kiag, ua siab txias txias niam tais. Phoom, koj, koj nco zoo zoo na. Phoom, ceev faj koj lub qhov ncauj ntawm koj me ntsis. Phoom tau hais tawm hais tias yuav tsis ua li cov ntawd tsaug zog thiab nws kuj yuav tsis yuav ntshai Tshav Tais Kuas lawm thiab. Tau Phoom, koj kaw qhov rooj ua dab tsi? Au, kuv ntshai tsam nws khiav mus yog li ntawd kaw lub qhov rooj. Yeej tsis zoo li koj hais kiag li. Hauv zaj ntawd tso tseg hais tias yog hais tias koj hloov siab tsis kam yuav ntshai Tshav Tais Kuas ces cov lus tso tseg ntawd yuav tsis muaj nqis dab tsi li puas yog? Yog. Ntxim ntxub ua luaj. Koj hais tias tsis muaj dab tsi, kuv nyuam qhuav hais li ntawd xwb, ces koj tiam sis npau taws. Os, kuv paub lawm, tej zaum koj nrhiav tswv yim tuaj ntsib Phib Thais xwb, kuv hais puas yog? Ha, yog tias koj tsis pub tuaj ntsib Phib Thais, koj yuav kom mus ntsib tus miv twg no? Phib Thais, koj twb hais rau kuv los hais tias Phoom yog ib tug neeg uas yuav tsum vwm thiab hlub hluas nkauj yooj yim li no ne. Seb tam sim no nws vwm tuaj lawm tsis kam tuaj ntsib Phib Thais, nws yuav mus ntsib leej twg no? Koj sim saib Phoom seb. Niam tais, kuv xav hais tias koj yog ib tug poj niam khov kawg, koj tsis yooj yim kiag uas koj yuav raug tus Phoom ntxias coj mus ua li tsab li puav hlo li. Koj pom nws lub ntsej muag tau tham nrog, txaus siab lawm, mus tsev. Tsum, khiav mus, kuv xav tuaj rhuav tshem li ntawd cog lus, vim hais tias Phoom thiab Ntshai nkawd tsis sib yuav lawm thiab kuv yuav khiav tawm hauv lub tsev nplua nuj mus. Kuv tsis xav rhuav tshem leej twg txoj kev hlub ntxiv mus li lawm. Tos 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 niam tais, raws li peb tsob ntawv cog lus uas peb tau hais tseg, mas thawj nqi tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum tau ua ntawd koj yuav tsum tau nrhiav tswv yim ua kom phauj Xas Las muab pas kais fab ncaws tawm mus, tiam sis qhov no tseem tsis tau tshwm sim hlo li. Yog li ntawd koj mus tsis tau tau qhov twg. Tsis tas li ntawd, txawm tas Phoom yuav nyiam hais tias txawm Phoom tsis yuav Ntshai npaum li cas, hais lub qhov ncauj ntuag ti tom pob ntseg los nws yeej tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, lus cog tseg tseem li qub. Yog lawm, thiab kuv tseem yog koj tus txiv mus tag li. Ho ntawm Phib Thais, koj yuav mus hlub Ntshai, kav tsij mus. Kuv tsis thov txwv koj, kav tsij mus, mus hlub nws. Niag Vwm, ua cas koj yuav tsis to taub li los? Koj puas paub hais tias kuv ua txhua tsav txhua yam rau koj, kuv tsis tau nyob tsis tau so tsis tau pw hlo li, vim rau qhov kuv xav kom Ntshai neb tau sib yuav, ua cas koj yuav vwm luaj li? Vim nws twb cig pw ntawm koj ntag lauj, nws niag vwm ntsuav li ntawm koj, es kuv thiaj caij tuaj cuag koj ntag. Tiam sis kuv muaj poj niam lawm tij laug, muaj ib zaug xwb yuav tsis thov muaj ntxiv. Kuv yuav coj kuv tus poj niam mus. Mus, los mus tsev. Koj puas tau hnov Phib Thais hais na, hais tias cov lus cog tseg tseem tsis tau txwm xyoo? Los, los mus. Tos tso Phoom. Os, Phib Thais, muab tsab ntawv cog tseg sau hais tias nws yog kuv tus poj niam mus tag li. Dab tsi no? Phoom, rov qab los tham kom to taub tso. Qhov tseeb lawm, tsum na, Vwm los, tsum kiag. Kuv hlub.